Шотландия Бюк Британияның тәркибіда қорады. Шотландияліклер Бюк Британиядан бөлінішке қаршы овоз берішті. Суверенитеті халқының 45%-ге яқын қолдаса, қаршы овозыны 55%-дан ошығы берген. Гвинеяда Эбола вирусы билан күрешәткән 8 кеше өлтерелде. Уның 3-тасы мөхбирләр, улар хафли вирус тогрысында аһалыга түшүндүрүш эшләрне алып барыяткан иде. Бүген Кызыл Хочның Чех комитеты Украинаның жанубы-шарқыда 1600 тонна тибиот анжамлары еткезілады. Махсус жиһазлар, дары-дармонлар билан бирге төшәмәләр, киемләр кәсәлханаларга берләде. Флорида штатыда 51 yoshdagi kishi o'zining 6 nabirasini va ayolini otdi. Bolalarning eng kichigi 3 oylik edi. Militsiya kelganda uy egasi o'zini ham otdi.